Amigos, vámonos de inmediato con información que se está generando de última hora a la Plaza Bicentenaria. Ahí se genera información y vamos de inmediato a ver de qué se trata. Esta gala sinfónico-coral, sonidos de independencia, por supuesto vamos a escuchar parte de la alegría que se vive desde aquí. Por supuesto, esta actividad está enmarcada en las actividades en el marco de este año bicentenario. Recordemos que el día de ayer se celebró la entrada triunfal del libertador Simón Bolívar a la ciudad de Caracas. De honor en celebrar la victoria del libertador Simón Bolívar. La Orquesta Filarmónica Nacional, la Banda Marcial de Caracas y Orfeón Libertador. Con la orden de Bolívar, Páez prepara el ataque con la primera división formada por los batallones Bravos de Apure, al mando del teniente coronel Francisco Torres, y los legionarios ingleses agrupados en el batallón Cazadores Británicos, al mando del coronel Tomás Hildestone Farriar, además de 7 regimientos de caballería. Junto a los Bravos de Apure y la Legión Inglesa, la segunda división, comandada por Cedeño, está constituida por los batallones Tiradores y Pantano de Vargas, a lo que se sumaba un escuadrón de caballería. La tercera división, bajo las órdenes del coronel Ambrosio Plaza, estuvo constituida por 4 batallones: el Rifles, Granaderos de Colombia, Vencedor de Boyacá y Anzoátegui, completada por el Regimiento de Caballería Guardia de Honor al mando del coronel Juan José Rondón, que junto al general Rafael Urdaneta, con el Ejército del Norte, se disponen a desatar la batalla. La historia de Venezuela y estos sonidos de independencia rinden honor y tributo al libertador Simón Bolívar y a todas las personas que lo acompañaron a librar esta batalla.
parte de la de la historia Torre, de Venezuela. notoriamente preocupado por el repliegue de sus tropas, envía a los batallones Príncipe, Barbastro e Infante para que mantengan la línea de combate. Lo hacen por poco tiempo, ya que el grueso de la caballería de la primera división del Ejército Patriota entra por el norte de la Sabana. Era tal la altivez patriota del pueblo en armas que el enemigo huyó ante la embestida de las fuerzas de Bolívar. Al entrar la batalla en su fase final, el 1 de Valencey forma cuadro y comienza a retirarse. El ejército patriota insurgente persigue al ejército español derrotado y lo lleva hasta Valencia, logrando así obtener los laureles como vencedores de la batalla. Después de la derrota del Imperio Español en el glorioso campo de Carabobo hace 200 años, el general en jefe, Simón Bolívar, sin secarse aún el sudor de la frente, oyó una voz femenina que se propagó en toda la infinita llanura. Dime tú, capitán que al sur llevas el alba, brigadier de las rosas, guardián de cementeras, comandante del fuego, de la chispa, del trueno, general de los pueblos, soldado de los hombres, segador de las sombras, padre de las auroras. Dime tú, conductor de sueños y de soles, si está viva, si brilla, si canta hacia la vida, la espiga que tu pueblo sembrara en Carabobo.
sigue celebrando la entrada triunfal del Libertador Simón Bolívar. Importante resaltar que esta actividad está organizada. ¡Caraqueños! Pueblo de Caracas. Yo, Simón José Antonio de la Santísima Trinidad, Bolívar Ponte Palacios y Blanco, coronel de los Reales Ejércitos, comandante de Barranca, brigadier de los Ejércitos de la Unión, mariscal de campo de batalla, capitán general de los Ejércitos de Venezuela, general de división, capitán general de la Confederación de la Nueva Granada y general en jefe de los ejércitos de Cartagena. Declaro que de nada valen tantos títulos si no se ostenta la libertad. Convencida la Gran Colombia de poseer las fuerzas suficientes para repeler a sus opresores, ha pronunciado por el órgano del gobierno su última voluntad de combatir hasta expirar, por defender su vida política, no solo contra España, sino contra todos los hombres. Si todos los hombres se hubiesen degradado tanto que abrazasen la defensa de un gobierno devorador, cuyos únicos móviles son una espada exterminadora y las llamas de la Inquisición, un gobierno que ya no quiere dominio sino desiertos, ciudades sino ruinas, vasallos sino tumbas. La declaración de la libertad de la Gran Colombia es el acto más glorioso, más heroico, más digno de un pueblo libre. Caraqueños, una victoria final en Carabobo. ¡Ha terminado la guerra de Venezuela! Solo una plaza fuerte nos queda por rendir, pero la paz, aún más gloriosa que la guerra, debe ponernos en los corazones de esas plazas y de los enemigos que aún quedan por rendir. Continuaremos nuevos retos, nuevos triunfos, nuevas victorias. Cabalguemos hacia el sur hasta ver a toda nuestra América libre. ¡Viva Venezuela! ¡Viva la Gran Colombia! ¡Viva Carabobo! ¡Viva la patria! Parte de la alegría que se vive a esta hora desde el Teatro Municipal de la ciudad de Caracas.
El pueblo de Venezuela sigue celebrando la entrada triunfal del Libertador a la ciudad de Caracas y por eso el día de hoy esta gala se viste de fiesta. Importante resaltar que esta actividad se realiza en nombre del presidente de la República Bolivariana de Venezuela, Nicolás Maduro, así como también la alcaldesa de Caracas, Erika Farías, y el ministro del Poder Popular para la Cultura, Ernesto Villegas, quienes envían un mensaje al presidente de la República también de agradecimiento por todo el apoyo en cada una de las actividades culturales que se han realizado para rendir honor y tributo al libertador Simón Bolívar. Ahí tienen los aplausos de la audiencia que asistió el día de hoy a conmemorar el libertador Simón Bolívar. El pueblo de pie aplaudiendo a los músicos que acudieron a conmemorar al libertador Simón Bolívar. Recordemos, la batalla de Carabobo fue quien dio fin al yugo español en nuestro país y por eso el pueblo de Venezuela sigue celebrando cada una de estas victorias obtenidas por el libertador Simón Bolívar en cada espacio del territorio nacional. Caracas no solo se pone bonita para recibir al libertador Simón Bolívar, sino también todo el pueblo trabajando articuladamente para rendir honor a esos héroes y heroínas que marcaron un antes y un después en la historia de nuestro país. La banda marcial Caracas, así como también otros músicos, se incorporan a esta gala para continuar de fiesta. Venezuela está de fiesta, Caracas está de fiesta, así como lo tienen en pantalla. El pueblo continúa de pie, aplaudiendo a cada uno de los artistas que el día de hoy han marcado también la diferencia, enviándole un mensaje al pueblo de Venezuela a que se sume a cada una de las actividades culturales establecidas en este año bicentenario. El día de hoy, desde el Teatro Municipal, esta gala bicentenaria de la batalla de Carabobo, también recordando a todos los héroes y heroínas que participaron en esta batalla que puso fin al yugo del dominio español y marcó la independencia y la soberanía de la República de Venezuela. Continúan los aplausos a esta hora desde el Teatro Municipal de la ciudad de Caracas. También se suman a estas actividades diputados de la Asamblea Nacional. Ahí vemos en pantalla a Ali Primera, acompañado también de varios diputados que siguen el ejemplo de celebración de cada una de estas actividades enmarcadas en la batalla de Carabobo. Por supuesto, continúa la fiesta a esta hora desde el Teatro Municipal en esta gala bicentenaria de la batalla de Carabobo. Por supuesto, el pueblo de Caracas se ha volcado a celebrar también desde este espacio al libertador Simón Bolívar.
Aplaudiendo cada una de las actividades que se celebran en este año bicentenario también al libertador Simón Bolívar. Observamos a las personas colocándose de pie para aplaudir también estos sonidos de independencia que marcan un antes y un después en la historia de Venezuela.
Aplausos que a esta hora significan también el reconocimiento por parte del pueblo de Caracas a esos héroes y heroínas de la historia de Venezuela, celebrando en esta gala bicentenaria estos sonidos de independencia, celebrando también al libertador Simón Bolívar. Son los aplausos por parte del pueblo caraqueño que ha acudido el día de hoy al Teatro Municipal de la ciudad de Caracas justamente para rendir honor al libertador Simón Bolívar a través de estos sonidos de independencia por parte de la Filarmónica Nacional, así como también de la banda marcial Caracas. Ahí lo tienen en pantalla también las autoridades, la alcaldesa del municipio Libertador, Erika Farías, el ministro del Poder Popular para la Cultura, Ernesto Villegas, así como también los diputados que han acudido el día de hoy también a celebrar y a conmemorar estos sonidos de independencia. Es parte de los aplausos que a esta hora se viven aquí en el Teatro Municipal. La presencia del ministro del Poder Popular para la Cultura, Ernesto Villegas, la alcaldesa de Caracas, Erika Farías, Marisabel León, del Gabinete de Cultura de Picarte, Beatriz Rodríguez, presidenta del Consejo Municipal, señores viceministros del Ministerio del Poder Popular para la Cultura, las direcciones de la alcaldía. Desde el Teatro Municipal de la ciudad de Caracas y con las autoridades presentes, también el agradecimiento al Ejecutivo Nacional de la República, Nicolás Maduro Moros, así como también a todos los artistas que se han desplegado en el territorio nacional también para celebrar y conmemorar al libertador Simón Bolívar. Con esta información yo retorno el contacto a los estudios de Venezolana de Televisión. Adelante. Precisamente vamos a regresar a lo que es esta gala bolivariana para conocer los detalles con las autoridades presentes. Así es, Tudio, gracias por el contacto informativo que establecemos a esta hora desde el Teatro Municipal, donde se acaba de desarrollar esta gala bicentenaria. Por supuesto, para ampliar esta información, vamos a conversar con la alcaldesa de Caracas, Erika Farías. Sí, bueno, venimos de un viaje maravilloso, venimos de escuchar y de vivir y disfrutar toda una obra de arte en el marco de los 200 años de todo lo que fue el pronunciamiento de nuestro libertador Simón Bolívar en Caracas, luego de la victoria de Carabobo, victoria que nos dio la patria, que nos dio la independencia y que nos dio la libertad. Es un paseo hermosísimo con las actuaciones de Dante Lombardi, la maestra Francis Rueda, todo lo que es la actuación musical de la Filarmónica Nacional, todo lo que es la expresión coral del Orfeón Libertador y la banda marcial de Caracas. Ha sido, ¿verdad?, un espectáculo hermosísimo que hemos disfrutado en compañía del pueblo de Caracas y a través de Venezolana de Televisión fue transmitido en compañía también de nuestro ministro de Cultura. Y bueno, esto forma parte de la celebración de estos 200 años de la batalla de Carabobo, de los 200 años de la llegada de nuestro libertador a la ciudad de Caracas, su ciudad amada, y de los 200 años de su proclama como ya líder indiscutible de la independencia y padre de la patria. Es una experiencia maravillosa, una experiencia verdaderamente hermosa y conmovedora, porque a través de la música, de la actuación, del canto, nos ha traído pues esas voces de libertad, como se llama la obra, sonidos de independencia que nos permiten pues reconocernos, ¿verdad?, en una historia extraordinaria en donde nuestro pueblo viene luchando 529 años y bueno, este es un capítulo de toda esa lucha y de las próximas que tendremos y bueno, esto efectivamente nos llena de mucha pasión, de mucha emoción, de mucho compromiso y nos da mucha fuerza para seguir batallando, para seguir luchando y para seguir venciendo, que es el compromiso que hemos asumido con Bolívar, con nuestro pueblo y con nuestro comandante Chávez. Escuchaban declaraciones de la alcaldesa de Caracas, Erika Farías, también el ministro del Poder Popular para la Cultura hace acto de presencia en esta gala que ha disfrutado todo el pueblo de Venezuela esta tarde. Mira, es una gala que tiene una fuerza fundacional. Yo estoy percibiendo que todos los 29 de junio del futuro vamos a tener aquí en la ciudad de Caracas una majestuosidad como la que hemos presenciado el día de hoy en celebración del nacimiento de Caracas después del triunfo de Carabobo, porque nosotros veníamos celebrando la fundación de Caracas por la fecha del Conquistador, pero Chávez
nos trajo al 2021 con una conciencia histórica que permitió romper con la fragmentación del conocimiento de nuestra historia. Y ya unimos, sabemos que después de la fundación del Correo del Orinoco, 3 años después se logró la victoria en Carabobo y que una cosa dependió de la otra y que la victoria de Carabobo el 24 de junio condujo al retorno de Bolívar a su ciudad capital, convertido ya en el jefe político de una nueva república. Ese 29 de junio de 1821, 200 años después, lo estamos viviendo nosotros acá con esta expresión musical, con la proclama de Bolívar de hace 200 años, con una emoción única. Así que con la participación de la Orquesta Filarmónica Nacional, de la Banda Marcial Caracas, fíjate tú, la Banda Marcial Caracas es la agrupación orquestal más antigua de toda Venezuela y el Orfeón Libertador es la agrupación coral más nueva de toda Venezuela. Esa combinación virtuosa del talento acumulado y del talento emergente ha permitido, con la majestuosidad de la dirección de Rubén Capriles, la participación de la primera actriz Francis Rueda, de este joven y talentoso actor que encarna a Bolívar, Dante Lombardi, presentar a Venezuela un hermoso concierto que reúne lo mejor de nuestra creación artística, musical, una pieza muy especial del maestro Federico Villena del siglo XIX a propósito de la batalla de Carabobo. Y es además en línea con lo que se va a presentar en los próximos días en el Teatro Teresa Carreño, como es el espectáculo Al Descampado, con unas producciones de jóvenes maestros como Andrés Lebel y danza, teatro, circo, de modo que hay un continuo en la explosión cultural de este bicentenario, que en el caso de Caracas, alcaldesa, yo estoy seguro de que emocionará a todos los caraqueños saber que cada 29 y 30 de junio tendremos espectáculos y participación popular alrededor de una fecha que es muy cercana a nuestra identidad. Es una fecha que nos cohesiona como ciudad y como país, como nación venezolana, y que nos encuentra con el Bolívar, que de aquí salió al sur a liberar otros países porque sabía que solamente en Venezuela no podía ser victoriosa la revolución de independencia. Estamos muy contentos de los cuerpos artísticos que pertenecen al Ministerio del Poder Popular para la Cultura, el Gobierno de Caracas y la Alcaldía de Caracas, porque bueno, hoy 30 de junio culminamos con éxito lo que hemos titulado Sonidos de Independencia, una coproducción de estas instituciones hermanas que tuvieron las canciones patrióticas de todos los tiempos. En el caso de la batalla de Carabobo de Federico Villena, esta partitura se cantó en 1889 y en este año 2021, para la celebración de la batalla de Carabobo, la hemos interpretado por tercera vez en este país. Cuando se estrenó también fue en el Teatro Municipal de Caracas y hoy vuelve a estos espacios a resonar con los 200 compañeros y compañeras que pertenecen a estos cuerpos artísticos, quienes se unieron para celebrar y conmemorar el bicentenario de la batalla de Carabobo. ¿Con qué más que con música para ofrecerle laureles y vítores a nuestros héroes y heroínas de todos los tiempos? Fue un compromiso adquirido con la alcaldesa Erika Farías asumir el Orfeón Libertador y que naciera además como una institución cultural en plena pandemia, a través del llamado de las redes sociales durante todo el 2020. No nos paramos a través de todo lo que fue los ensayos online, ensayos virtuales, y culminamos hoy este, digamos, hermoso evento ensayando de esa manera en radical y flexible para entregarle al pueblo venezolano los sonidos de independencia que ustedes van a seguramente disfrutar a través de las pantallas de todas las televisoras nacionales. Así es, sonidos de independencia en esta gala bicentenaria, actividades también enmarcadas para conmemorar y rendir honor al libertador Simón Bolívar. Lo destacaba la alcaldesa de Caracas, Erika Farías, la agenda de actividades que tiene prevista para el disfrute justamente del pueblo de Caracas. También el ministro del Poder Popular para la Cultura, Ernesto Villegas, realizó un reencuentro sobre lo que fue la historia de Venezuela y el por qué se realizan estas actividades, para rescatar un poco el sentido de pertenencia en cada espacio del territorio nacional, así como también el Plan Caracas Patriota Bella y Segura seguirá desplegado, embelleciendo espacios justamente para el disfrute del pueblo venezolano. Con esta información yo retorno el contacto a los estudios de Venezolana de Televisión. Adelante.